what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita di Hunting Rawa Official. Kita akan memancing lagi waku. Ini dia lokasinya waku. Dan lokasi ini menghasilkan ikan yang sangat banyak waku ya. Oke waku, ikut terus keseruan kami. Mantap. Oke waku, kita akan memasang jaring ini waku. Moga-moga aja banyak waku. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Dapat waku bu, mantap waku. Mantap waku. Waku ikannya waku. Oke waku, kita akan periksa jaringnya. Waku, 2 poin waku, 3 poin waku. Waku. Banyak waku. Kenapa itu? Wader. Wader sama cutting ya? Ya ada cutting juga nih. Satu. Mantap. Dapat ini waku. Waku. Kita setrek waku. Lumayan besar waku. Nyengon. Trek waku. Ikan cutting lagi waku. Ngengon. Aku belum bisa ngengon. Berkelembung guys. Lepas lagi guys. Putus ya. Oke waku, ini jaringnya waku. Kita akan meriksa jaring waku. Itu jaring. Mana? Itu jaring.
Nah, salah aku. Oh, ada itu. Itu. Tumpuk sekali oh. Oh. Keluar oh. Ikan wader, ikan katingnya dapat babon nih satu, tapi udah meninggal. Jaringnya kecil. Oke Wakku, ini hasil kita hari ini Wakku, lumayan banyak untuk kita masak hari ini Wakku. Mantap. Oke Wakku, mari kita bersihin dulu Wakku ikannya Wakku. Coba aku kita mau bikin api dulu aku, karena kita mau memasak tumis genjer dan ikannya entah mau diapain, itu urusan teman-teman aku. Kita akan masak air dulu untuk merendam genjer aku. Oke kita potong-potong genjernya dulu aku. Nanti kita akan tumis ini aku. Tumis genjer. Kumis genjer apa tumis? Kumis. Apa? Kayunya keras sekali aku. Ya, Pak. Banyak nasi. Tadi uang itu nasi. Tuh aku kita lagi iris bawang, Wak. Bawang merah, bawang yang pemarah. Oh. Udah, alhamdulillah bini belakang pintek murah. Pak, Tuh aku kita ulek cabenya, Wak. Sampai itu nih. Pakai ulekan sederhana, Wak. Ah, udah diperas ya. Kalau ini dia. Ya. Mana ada? Mangkuk yang besar teman. Ada di Ada. Besar api. Wakku, kita akan ngambil airnya karena kita ingin membuat kopi wakku.
Wakku, uapnya sangat panas wakku. Nice kita tadi mana coy? Nice kita. Nice. Wah, itu bukan nice itu. Iwak. Tahu. Goreng baik kan goreng. Ini goreng. Waduh. Mangkuk, itu di mangkuk. Pak hujan wak, bintang kelas wak. Bintang itu wak tenda wak. Ada rasa. Maparak dah rasa raya. Jangan lupa nih. Gak ada gerimis ya. Bisa apa wak? Ada seruan wak. Lebat wak. Hujan. Bintang tenda wak. Tenda. Oke wakku, karena lauk kita sudah matang wakku. Mari kita makan wakku. Ayo yang di rumah makan. Di rumah makan. Nice nih tadi wakku. Mantap. Udah. Nah. Mantap kali wak. Nambah pak. Mana? Lagi lah kamu gue. Besar. Bisa ada. Udah mau. Semuanya ikan yang goceng. Itu ikan. Wow, sangat mantap sekali wakku. Kita memasak sayur genjer bersama ikan goreng wakku. Mantap. Ada ya? Iya, gak masuk akal. Aku jadi kan lu. Kurang goreng lagi. Setelah kita makan kita ngopi. Mari kita ngopi. Biar semakin mantap wakku. Banyak berhenti itu aman, masuk lagi biar Enggak. Suaranya. Ingat masih sekolah dulu, Wak. Di depan sekolah. Pernah ada, Pak? Tapi daun-daun duku, Wak. Kalau kami biasa ambil kan, kumpul ke setiap hari Senin itu sebelum upacara. Banyak boleh ikan but, tarik nih. Oke wakku,
kita selesai makan Wakku. Saat ini kita akan berberes Wakku. Kita akan pulang. Ayo teman-teman kita beres-beres dulu. Matikan api dulu Wakku. Ya. Apinya matiin bro. Ini korek Matikan siapa? api dulu. Ambil air ni. Tunggu. Ya, kita matikan api juga. Oke Wakku, kita sudah selesai berberes Wakku ya. Saatnya kita pulang karena ini hari sudah larut malam Wakku. Oke Wakku, tonton terus video kita dan jangan lupa like, Komen. Dan subscribe. Oke Wakku, saatnya kita akan pulang Wakku. Dadah. Enter sudah kan? Ini HP. Ini? Sini dong, jalan dong. Dalam sungai lagi, dalam sungai. Mau langsung lagi. Itu jalan, no? Jalan. Belum bisa jalan. Inilah. Jauh tu. Ini bukan? Ini nantang. Hah? Ini? Rawa. Jalan mana? Oh, sungai. Pulang gue jalan tadi. Mau jalan tadi ya, Pak? Minta buta ni aja. Jauh tu boleh dari situ. Kan Pulang lagi. Masing. pulang Bagus. tempat dulu asal. Ini senter. Nah, Kena. kan juga. Kan. Pulang jalan lagi. Ya. Ini tak tahu tadi. Sini. Oh, jalan sini, Pak. Hah? Jalan sini, Pak. Nilai. Jalan aja lah. Aku tinggal tadi. Untuk jalan. Hah? Ayo. Ikan lagi dong. Ikan lo. Coba ke situ, kita pulang ya, Beh. Itu sungai wak no, belum itu wak no. Oh, banyak. Ya. Senter terang sampai depan. Terang masih senter, Bani.
Nyebrang enggak kita tadi? Enggak kan? Hah? Benar-benar ya? Bukan. Kadang rapi. Oh, saus kayu. Misalnya lah bukan, misalnya. Ini ada jalan loh. Nah. Nah, ini jalan ya. Benar tak? Ngolongin tempat tadi enggak? Hah? Mata ke kayu. Dikit-dikit. Ya. Bukan tak mau masuk ini. Mana? Ini jalan kita ujung ini. Sudah mancing sini. Ini sungai bukan? Ini jembalan. Sudah? Yalah, yalah. Kali. Benar tak? Benar tak? Benar tak? Ketan. Bukan. Yalah, Wak. Bukan. Terbalik. Habis center. Dari kebun malam dulu. Jalan dulu tadi. Atau ngulang jalan kita itu baik. Jangan nganar-nganar. Biar tuh ingat. Jangan nganar-nganar muat jalan baru. Jawab kita lagi buat lah. Marah-marahan. Gue keringat nih.
Belum mancing lagi ya. Mundur kita nih. Hah? Ah. Nah, tunggu. Mana kayak tempat beradi ya. Oh, ini tempat kita masak tadi nih. Nah, kasih Kak. Nah, bawa sih Kak. Nah, tuh Kak jalan mulai kan? Gitu. Nah, kenapa? Terus sih Kak. Bukan nengok, itu nengok deh. Untuk rawa deh. Rawa ya, Pak. Sini ya. Lantang deh, Pak. Bukan serut. Ini serut bukan. Lantang. Lantang. Ada? Benar nak? Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah awakku. Udah keliling. Sampai keringetan kita baru ketemu sama motor kita. Itulah resikonya kalau masuk hutan kayak gini, Pakku. Bukan itu masuk hutan ya. Senter tuh bukan memadai. Aku tak guna senter. Senter tidak memadai. Habis semua. Lupa jalan aku. Karena itu motornya dari pucuk. Dia kan masak langsung ngesikak tuh. Ngonyer wae itu. Tidak ke bawah lagi sikak. Nah, HP. Ada. Pak ini bagus ya. Terus Ini Pak. Habis. Coba aku bisa pulang, Pak. penyai. Capek aku. Gimana? Oke, Perasaannya? rasanya maknyos. Pasar. Capek aku. Kalau bang dulu jalan meka. Mutar dulu dia aja Mutar lagi sikak, terpeliwat lagi sikak. Mutar lagi. Nah, mana ini? Udah, Pakku. Kita mau pulang ya. Dadah Pak. Assalamualaikum.